Bonjour à toutes et à tous. Bienvenue dans un récit à hauteur d'âme, où l'on gratte le vernis des icônes pour retrouver l'humanité qu'elles dissimulent. Aujourd'hui, nous ouvrons un chapitre méconnu, bouleversant et lucide, celui de Petula Clark, la voix cristalline de Downtown, star planétaire dont les refrains ont traversé les décennies, mais dont la vie intime fut marquée par des silences plus lourds que n'importe quelle note de musique. Laptu, une enfance volée par la guerre et la Seine. Née en 1932 dans une Angleterre assiégée par les bombes, la petite Petula découvre la scène par hasard, ou plutôt par nécessité. À 9 ans, elle chante a cappella dans un studio de la BBC, frappée par les bombardements. Son chant devient un acte de résistance, un baume pour les soldats et les familles. Mais derrière ce geste héroïque s'amorce un basculement. L'enfance se dissout dans la discipline, les scripts et les micros. Entre 9 et 16 ans, plus de 500 émissions s'enchaînent, souvent depuis des bunkers ou des camps militaires. On la surnomme déjà la Shirley Temple britannique. Mais à la différence de son homologue américaine, Petula ne disparaîtra jamais des radars. Turbambo, les années 50, la gloire et les fissures. Alors que l'Europe se reconstruit, elle s'impose dans le cinéma puis dans la chanson. Son succès est fulgurant. Pourtant, un détail intrigue les observateurs. Ce regard parfois absent, comme si quelque chose lui manquait. La carrière ne comble pas le vide d'un amour contrarié. Joe Henderson, pianiste sensible surnommé Mr. Piano, devient son compagnon. Mais la gloire inégale mine leur relation. « Je ne voulais pas devenir Monsieur Clark », confiera-t-il plus tard. Leur séparation reste discrète, mais Petula glisse dans un disque une chanson de Joe, « Nothing More to Say », comme un murmure d'adieu. Une fissure intime qu'aucun triomphe ne recouvrira jamais complètement. Claude Wolff, l'homme de l'ombre. À Paris, en 1957, elle rencontre Claude Wolff, producteur en retrait des projecteurs. Ce décalage devient salutaire. Ils se marient en 1961, s'installent à Genève, fondent une famille de 3 enfants. En apparence, l'idéal domestique. Mais comment concilier maternité et célébrité ? En 1964, quand Downtown explose aux États-Unis, elle vit une déchirure nouvelle, celle d'une mère absente qui rate anniversaire et instant tendre au profit des tournées. Plus tard, elle avouera avec gravité « Je me demande parfois ce que ma carrière leur a coûté. » Derrière la star adulée, une femme en proie à la culpabilité. Turban, la célébrité, une double guerre. Les années 60 consacrent son statut de star internationale. Elle chante en anglais, français, italien, allemand. Ambassadrice multiculturelle avant l'heure, elle vend des millions de disques. Mais la gloire est une guerre silencieuse. L'épuisement s'installe, la sensation de n'être jamais vraiment présente, ni sur scène, ni à la maison, la ronge. Dans les années 70, elle choisit le théâtre et la comédie musicale avec Sunset Boulevard ou Blood Brothers. La presse, elle, continue de l'enfermer dans ses tubes passés, refusant de la voir vieillir. Même son mariage s'étiole, transformé en un pacte de survie. Nous n'avons jamais été un couple fusionnel, mais nous avons appris à durer, chacun à notre manière. Tafota, une rébellion discrète. Dans un monde où les stars courent après les projecteurs, Petula choisit l'inverse. Genève, la discrétion, un quotidien protégé. Pas un retrait, mais une reconquête. Elle fuit les mondanités, décline les interviews, refuse l'exhibition permanente. Elle impose une rare stratégie de contrôle, préserver sa dignité et sa vie privée. Ce refus de l'exposition est déjà une forme de rébellion. Peu creux, un geste qui a fait scandale, mais parfois, un simple geste suffit à provoquer la tempête.
En 1968, lors d'une émission américaine avec Harry Belafonte, elle pose la main sur le bras du chanteur noir. Geste anodin, geste humain, mais jugé insupportable par le sponsor Chrysler, qui exige sa suppression. Clarke et Wolfe refusent. La scène est diffusée, devenant un acte pionnier de fraternité télévisée. Mais le prix est lourd. Elle est progressivement écartée des programmes américains. Là encore, Petula ne fait pas de scandale. Elle se tait, encaisse et poursuit sa route. Un courage silencieux, mais implacable. Les cicatrices invisibles. Au fil des années, la chanteuse se confie à demi-mot sur ses sacrifices. Ses filles grandissent loin d'elle, son mariage se délite. Quand Claude Wolfe meurt en 2001, elle ne fait pas de grandes déclarations, seulement le silence, lourd d'une histoire partagée. Dans sa loge, avant les concerts, elle avouera parfois éteindre volontairement la lumière, rester immobile dans le noir jusqu'à ce que son propre visage disparaisse. Comme si le silence devait effacer l'icône pour laisser parler l'individu. Taver, une survivante de la gloire. Aujourd'hui, à plus de 90 ans, Petula Clarke vit entre Londres et la Suisse. Elle ne court plus après rien. Sa discographie, plus de 1000 chansons, parle pour elle. Sa voix n'est plus parfaite, mais habitée. Chaque note porte la cicatrice d'une vie traversée entre la lumière et la solitude. Rarement une artiste aura autant concilié longévité, élégance et discrétion. Son plus grand acte de rébellion aura été de survivre sans se trahir. Tamal, le legs d'une icône silencieuse, car au fond, Petula Clarke n'a jamais choisi la célébrité. Elle l'a subie, puis apprivoisée, transformée en devoir. Ce destin, elle l'a porté avec une grâce stoïque. Derrière les refrains connus, il y a une dramaturgie intime, un cœur qui a appris à tenir debout dans le manque et à aimer en silence, loin du vacarme, une fidélité à soi-même, rare dans l'univers impitoyable du show business. Alors, quand nous réécoutons Downtown ou ses chansons françaises, souvenons-nous, Petula Clarke ne fut pas seulement une star, elle fut une survivante, une femme qui a traversé le siècle en résistant aux excès de la gloire. Son héritage, c'est la preuve que l'élégance et la dignité peuvent, parfois, faire plus de bruit que les scandales. Et peut-être est-ce là, dans ce silence choisi, que réside sa plus grande victoire. Petula Clarke. Derrière ce nom qui évoque des refrains planétaires, derrière cette icône qui a traversé plusieurs générations, se cache une femme dont la vie a été bien plus complexe que la légende dorée. Car si l'on croit connaître cette voix qui a fait chanter le monde entier avec Downtown ou Don't Sleep in the Subway, on oublie souvent que derrière la clarté des projecteurs s'étendait une zone d'ombre, tissée de solitude, de doute et d'une lutte constante pour rester fidèle à soi-même. Dans les coulisses, Petula Clarke n'a jamais joué le rôle que l'industrie voulait lui imposer. Elle avait cette habitude singulière, presque rituelle, de demander qu'on n'ouvre pas une fenêtre pour conserver l'odeur d'un théâtre, comme on garde le parfum d'un être aimé. Ce détail, anodin en apparence, révèle en réalité une femme qui cherchait à préserver la mémoire sensorielle de ses combats et de ses triomphes. Car pour Petula, chaque salle, chaque coulisse, chaque odeur était une empreinte intime, plus forte qu'un trophée ou qu'une couverture de magazine. L'industrie, elle, réclamait des images figées, des sourires éternellement répétés. Petula, au contraire, s'inventait ses propres règles. Jamais 2 soirs de suite le même sourire, jamais la même chaise en loge. Ses gestes déroutaient son entourage, mais ils constituaient pour elle une manière de résister au piège d'une célébrité qui exige la répétition mécanique.
dans ce refus de se laisser enfermer, il y avait une discipline, presque une ascèse. Il est difficile d'imaginer ce que signifiait pour une femme des années 1960 et 1970 de tenir tête à un système construit par et pour les hommes. Clarke a su imposer une indépendance discrète, parfois douloureuse. On la voyait refuser une interview pour préférer quelques minutes de silence avec un machiniste. On la surprenait à rendre un prix, non par arrogance, mais pour s'alléger d'une attente trop lourde. Ses gestes, souvent incompris, étaient autant d'actes de survie. Mais au-delà de la scène, il y avait la femme, la mère, qui tentait de rattraper le temps perdu avec ses enfants. Pour eux, elle enveloppait un disque d'or dans un simple papier pour qu'il devienne un souvenir familial plutôt qu'un fardeau symbolique. Elle transformait les dates manquées en fêtes décalées, inventait des petits déjeuners improvisés pour combler les absences passées. Ces gestes, minuscules mais chargés de sens, révèlent une artiste consciente du prix intime de la gloire, celui des saisons manquées, des anniversaires effacés, des instants que l'on ne rattrape jamais vraiment. Et puis, il y a l'amour, discret, tardif, loin des feux de la rampe. Non plus l'amour éclatant qui se veut promesse éternelle, mais celui qui accompagne, qui soutient, qui ne demande rien en retour. Une main sur une valise, une épaule dans un couloir, un regard posé sur une chaise vide. Ces gestes infimes, mais essentiels, racontent la tendresse d'une femme qui, après avoir donné sa voix au monde, a trouvé refuge dans la présence silencieuse d'un être proche. Petula Clarke, c'est aussi une mémoire qui refuse de s'endormir. Les vieux billets de spectacle qu'elle garde dans des cartons, non pour compter, mais pour humer l'odeur du velours et du métal. Les enregistrements imparfaits, où l'on entend le grincement d'une chaise ou un rire étouffé hors champ. Ce sont ces fragilités-là qu'elle chérit, bien plus que les albums polis et parfaits. Car pour elle, la vérité de l'art se loge dans les fissures, dans l'imperfection assumée. Dans ses dernières années de carrière, elle a bâti une nouvelle manière d'être sur scène, une présence mesurée, une écoute totale, une voix qui ne cherche plus à éblouir mais à offrir, comme un verre d'eau posé devant quelqu'un qui a soif. C'est là son testament discret, chanter sans écraser, exister sans dissimuler. Face aux jeunes chanteurs venus chercher conseil, elle n'a jamais parlé de gloire ou de stratégie. Elle parlait de respiration, de silence, de gratitude. La hauteur d'une note ne vaut rien, disait-elle, sans la justesse du silence qui suit. Dans ce type de phrase se dévoile toute une philosophie de vie. Ne pas chercher plus haut que la vérité. Aujourd'hui, alors qu'elle regarde en arrière, Petula Clarke ne dresse pas de bilan chiffré. Elle ne compte ni les disques vendus, ni les salles pleines. Elle se souvient plutôt d'odeurs, de textures, de quelques mains serrées, de quelques voix amies. Elle se dit que la réussite, ce n'est pas d'avoir tenu très haut, mais d'avoir tenu vrai. Ce qui frappe dans son parcours, c'est la constance avec laquelle elle a refusé les pièges du paraître. Derrière l'icône demeure une femme réconciliée avec ses ombres, qui a su apprivoiser la fatigue, apprivoiser les pertes et les transformer en lumière intérieure. Une femme qui a choisi la fidélité au quotidien plutôt que le bruit des applaudissements. Et c'est peut-être là la véritable leçon de vie de Petula Clarke. Une victoire sans triomphe spectaculaire, mais faite de cohérence, de justesse et de paix retrouvée. Un testament qui n'a pas besoin de micro ni de projecteur. Juste une note tenue au bon endroit, au bon moment, offerte comme un dernier geste d'élégance. Car au fond,
La grandeur de Petula Clark ne réside pas seulement dans ses chansons immortelles, mais dans ce courage discret, celui d'avoir vécu fidèle à elle-même, d'avoir osé dire non aux artifices et d'avoir transformé la fragilité en force. Une victoire intime, invisible, mais éclatante pour qui sait écouter.